Күндүлэс кинотуттан көмүс мөһүүрэ курдук күлүмнүү умайбыт күөннээх күтүр улахан күөлтэн тахсан, ырбайбыт айахтаах, ынайбыт истээх, тымныы эттээх баҕа үөн баҕайы бадараан устун бал-бал түһэн көтөн ойон истэ. Халлааннаахпын диэн хантаарыҥнаамын истэҕинэ хара тураах хааҕырҕаабытынан кэлэн оройго биэрэн ортотуттан ытыран көппөх уйатын диэки көтөн тарыкынайда. Баҕа үөн баҕайы баһа эргийбитэ ааһан өлбөт сүбэтин була истэ. Хата мин куттанным, хара тураах эбиккин дуу? Антах билиһин түгэҕэр ээх диэтэ, илдьи иһэр эристиин. Күтүр уһун ийэбэр көтөр кынаттаах бииһин көрдүм ини даа, эйиэхэ тиирэри киһи билбэтим өлөр хаалар күммэр үөрэ-көтө барыахпын күөгү көмүскүөм эйигин көрүөхтэн күндүлээ диэтэ. Барал бына бараммыт баҕа-уйун баҕайы хайҕал диэни билбэтэх хара тураах акаары уобан иһэрин умнан ыллаан ыыра барда. «Даах дарараах» диэтэ. Даллах-даллах дайбаата, ыллыыбын диэн ыһыктан кэбиспитэ, баҕа-уйун баҕайы баран ууга түһэн сылдьан, даллаҥныырын аанньа далай акаары көбүөхтүүрүн аанньа күөх киэргэс «Эйиэхэ бу баар» диэн иһин эриэнин көрдөрдө.